Dwi'n mynd trwy triniaeth ar hyn o bryd am cancer. Dwi wedi bod yn dioddef ers mis Ionawr blwyddyn yma. Ac dwi wedi bod yn ddiolchgar iawn am y gofal wedi derbyn gan meddygon a nyrsys ar ward alaf yn Ysbyty Gwynedd. A dwi'n teimlo bod eisiau gwneud rhywbeth yn ôl drwy godi arian i ward. Nid i brynu perianna yn y blaen, ond dwi'n gwneud ddordeb mawr yn y maes iechyd meddwl. A dwi wedi bod yn cyfarfod amryw o bobl eraill sydd yn dioddef ac yn mynd trwy triniaeth. Ac yn lwcus i fi, nes i'n colli yng ngwallt efo triniaeth fi. Ond dwi wedi cyfarfod llawer o bobl sydd wedi, wedi'i merchaid sydd yn dioddef o cancer o'r fron. Ac maen nhw'n ddewr iawn am rhywbeth seicolegol ofnadwy fynd drwyddo o colli gwallt. Ac yn meddwl bod hwn yn ffordd dylanadwy iawn i fedru codi arian, codi ymwybyddiaeth cancer ac yr effaith mae'n gael yno fo. Felly, ni'n gobeithio codi arian i yr ochr seicolegol, ochr iechyd meddwl, felly gwasanaethau cwnsela, wigiau i ferchaid, ac complementary therapies fel sesiynau ymlacio ac yn y blaen, a pethau dwi wedi elwa mawr ohonyn nhw drwy'r rhiniaeth i. Mi ges i hwyl, o'n i'n poeni'n bach, o'n i'n rhoid yn mynd y ffasiwn beth o'r blaen, o'n i ofn fyswn ni'n dorri fo, fysa fo'n gweidi, ond na, dwi'n meddwl bod yn gwneud job reit daclus, ond yn ddifrifol wrth gwrs, mae o'n ysbrydoliaeth bod rhywun sydd â cancer arnyn nhw yn gallu troi rhywbeth fel hyn yn bach positif ac yn gwneud ymgyrch fel hyn mwyn gwneud gwahaniaeth i bobl eraill hefyd. Na, chwarae teg i'r fon, mae o'n ysbrydoliaeth a gobeithio y bydd pawb yn gwisgo wig wrth gwrs ac yn rhoi o ar Facebook ac yn helpu i godi arian ar gyfer achos mor dda.